ខ្ញុំសូមអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីពិភាក្សាដេញដោល មន្ត្រីផ្នែកខាងសតុះសូមបង្ហាញនៅឯកសាររូបភាពដែលមានលេខ EON 00189137 ត្រូវនឹង D45/1/8 នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ ស្រីណាមុនពិនិត្យមើលរូបភាពនៅនឹងកញ្ចក់ទូរទស្សន៍នេះជារូបភាពដែលការថតហ្នឹងគឺថតពីលើមកក្រោមលោកស្រីពិនិត្យមើលហើយយើងនឹងសួរលោកស្រី Thank you, Mr. President. I only want to inform you that our client is illiteral and to take this into account. មន្ត្រីតុលាការចង្អុលប្រាប់គាត់អំពីច្រកចូលណាច្រកចូលគឺចំណុចច្រកចូលនៃទួលស្លែងហើយលោកត្រីចង្អុលមើលថាតើ កន្លែងកាយឡ័យរបស់លោកស្រីដែលអះអាងថាកន្លែងលោកស្រីធ្វើពេទ្យនៅមន្ទីរស-21ពេទ្យបច្ចុប្បន្នដែលគេស្គាល់ទូទៅថាគុកទួលស្លែងហ្នឹងកន្លែងកាយឡ័យពេទ្យនៅចំណុចណា ខ្ញុំ នៅ ច្រក ចូល តាម នឹង ខ្ញុំ ចូល ពី នេះ ទៅ គឺ នៅ ស្ដាំ ដៃ អគារ ដៃ ថ្ងៃ ឈប់ ថិន ណា យើង សួរ ពី រឿង កន្លែង ពេទ្យ កន្លែង លោក ស្រី ធ្វើ ការ ងារ ហ្នឹង នៅ កន្លែង ណា កន្លែង ធ្វើ កន្លែង ធ្វើ ការ កន្លែង បុគ្គលិក ពេទ្យ ណា កន្លែង ធ្វើ ពេទ្យ ដបង នៅ កន្លែង ណា ខ្ញុំនៅធ្វើប៉ែតនេះនៅពីមុខគុកនឹងតែម្ដងចុះចំណុចណាមួយដែលគេឃុំឃាំងឪពុកលោកស្រី
គឺអគីអសរដីចុះកន្លែងណាដែលគេឃុំឃាំងខ្លួនលោកស្រីស្អីបាទមក ai mới vô thế mà này mà mình vô là mình tray sau tu ai bảo vệ một rụp hiệp thọ mà đà làng vĩnh តំណាងអាយកាសូមចង់ជូនយោបល់ដល់លោកប្រធានអង្គជំនុំជម្រះថាតើអាចយករូបភាពនេះដែលតំណាងដែលនៅក្នុងដែលមានលេខ EON 00131316នៅបង្ហាញគាត់បានទេហើយរូបភាពនេះអាចជាអាគីដែលធ្វើឲ្យគាត់អាចចាប់អារម្មណ៍ហើយនឹងនឹកឃើញជាជាងរូបភាពដែលមានអំបញ្ញមិញដែលលោកបានបង្ហាញហ្នឹងបាទ គុណសម្រាប់សាភិញ្ញាបន្ទុកចំវិញលោកចុះអង្គជំរះសួរតទៀតចុះបងលោកស្រីម្នាក់ទៀតឈ្មោះយ៉ាតយិត ខឿនតើជោគវាសនារបស់គាត់យ៉ាងម៉េចដែរយិតខឿនលោកស្រីដឹងទេយិតខឿនដែលគាត់ធ្វើការនៅជាមួយពូខ្ញុំនៅឯរថយន្តប៉ះហោះនោះពូគេចាប់គាត់មកដែរចាប់មកទាំងអស់ហើយជីកស្មៅគឺជីកចង្រឹះទាំងអស់ទាំងហ្នឹងគេចាប់យកមកដាក់ នៅកន្លែងឃុំខ្លួនជាមួយនឹងលោកស្រីឬក៏គ្រួសារលោកស្រីដែរឬក៏ដាក់នៅកន្លែងណាផ្សេង នៅគុកតែមួយប៉ុនកតុបដោយខ្លួននៅអាគារដោយខ្លួនມັນដឹងជាគេចាប់មកដាក់អាគារមួយណាគឺខ្ញុំអត់ដឹងដែរប៉ុន្តែឲ្យតែកូនកម្មាវិបាលគឺចូលគុកនេះទាំងអស់ហ្មងអត់មានបែងចែកទៅគុកព្រៃសរណាទៀតគឺអត់មាន ចុះលោកស្រីក្រោយពីគេឃុំឃាំងអស់រយៈពេល3ខែនៅកន្លែងដែលលោកស្រីអះអាងថាជាមន្ទីរស-21ដែលបច្ចុប្បន្នហៅគុកទួលស្លែងនោះរួចគេបញ្ជូនលោកស្រីទៅទីកន្លែងណាហើយគេបញ្ជូនដោយមធ្យោបាយអ្វីដែរទៅពេលយប់ឬក៏ពេលថ្ងៃ តាមឡាយគេបញ្ជូនខ្ញុំទៅនេះពេលល្ងាចថ្ងៃរសៀលទៅគុកព្រៃសរនេះខ្ញុំរស់នៅនៅគុកព្រៃសរគេធ្វើទរណកម្មរបស់ខ្ញុំយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរនៅក្នុងគុកព្រៃសរនេះតែម្ដងបញ្ជូនលោកស្រីចេញទាំងដោយមធ្យោបាយអ្វីដែរហើយមានដាក់ខ្នោះមានរមុកដែរឬទេ ជូនខ្ញុំចាញ់ទៅនេះគឺគេអត់រុំមុខទេគេដាក់ទឹកខ្នោះទេគេហៅឡើងឡានទៅការដែលគេបញ្ជូនទៅព្រៃសនោះតើលោកស្រីម្នាក់ឯងឬក៏មានមនុស្សផ្សេងទៀតគេបញ្ជូនទៅជាមួយលោកស្រីដែរ ទៅនៅក្នុងឆ្នាំ78នេះបញ្ជូនទៅជាមួយខ្ញុំនេះគឺមានមនុស្ស5-6នាក់ដែរនៅលើឡានហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចស្គាល់ឈ្មោះគេបានទេ
lúc thấy khi bị chun từ prey so nó tới chầm nói cái lại ná đây lúc thấy từ rồi nữ thì nó lúc thấy score lấy thì tăng đây lúc thấy từ đây từ sẽ nữ prey so nó cứ nhắm từ nữ mình ti prey so từ nữ không mình ti cho mùi kê miền tại mặt đó cứ nhắm chân nam mình bàn tế phổi nhóm con đâu anh bị lầm là cứ cái ai chỉnh đại cọp màu bạch ta hơi nghe là cái ai nhóm màu bình từ tận đó cái bị chun nhóm từ cấp phải tầng nó mà nhóm thu ra lúc đấy school nhận nó chưa bật thiên nơi bây giờ cả nó đại lúc đấy tới đó nó hai bật thiên nó pro được cái gì cứ nhắm tới đó là bảo cứ miên mất say mình nè tới tuổi cho khởi phụ nhắm cho phải lời lán khởi mất say mình nè tới tuổi vẫn đăng kê bát thiên kê mình bát thiên cứ nhắm mình đăng khởi tập bên chia phụ nhắm miên tâm nước bảo thế bên chia bát thiên thông chương kê nơi thì nô còn chìm nước bảo được một say hay một hộp bay đá lúc say score thì bịa thật score thì ní bờ mình score chơi tham mình score chỉ cả chậm mình ai chơi nhập xế một chấm nua nâng sầm nua đấy bạn thì cứ bật thiên là cốc nô cứ bật thiên bao vận tài nhưng khi mình ai score một quạt bàn còn lại lúc xây ruộng nơi nâng miền menu chào tí hay miền mình nuốt prophet na đấy pro sợi cọ ma cha chia ria còn tọp ấy chứng ta lục sợi điệp rò mới ta miền ta than prophet mà mình nuốt đại luôn nơi chờ on gặp phết chúng mình lục sợi nó giang mày đấy cứ luôn nơi không cốc nấu tam tăng phê rịa đã khiêm tới tới tràn tới cậu mà nâng mình nấu sợi nước bao ở sau miền tây cậu mà tràn sập của tràn nước sợi sập của tràn nước cốc nấu tới mà đỏ nơi thì nó mình nuốt tu từ cái ao thưa ca nghi ở vây đá đằng nuốt từng ao nó đằng cái thưa vây khla tế bên ai chấm này đôi buộc nhắm tới này cái ao nhắm chích đào để sầm rập cọp mây mây để ngọt nơi thì nó chẳng mình nộp xây tiết cầu bị khuôn lục xây mình đăng tì thật ta kì ao thừa vay khác cứ mình đăng tì chẳng men tì chẳng men này cho lục xây cầu bị chi chân đau cọp khmau cọp ma khmay khmay những ta lục xây kì ao thừa vay xây tiết đại rồi tì cứ nhom chích nó chưa riêng rõ thằng ai tới tới nhom bàn thu ra vì tục tâu tới nơi kê mình sợ vì mình sợ đam sợ thưa bạp tới cô kê phải chun nhom tới cục phải từng tới cô duyên châu tới mà đòn lục thầy an tha từ tu mình tục hàng chích làm đau cọp khăm ao cọp ma khăm ai khăm mình tụm nua thì muối xua tha cái lấy đây chích làm đau cọp khăm ai khăm ai khăm mình nứng miền trồng ngay và man pi cái lạnh ruộng đài lục sợi rồi còn nẹp xây tiết nâng ruộng nữ để nữ thì nú cứ trồng ngay đôi chân ngay cô mình chân ngay bê chết cô mình chết bê khi nhom ai phản cô mình đăng đá cứ trồng ngay đôi cứ khi nhom đá một phẹt đá đó hay
ខ្មែងៗនឹងគាត់ណាជីករុនដៅទេឬក៏នាំយកខ្មោចខ្មែងៗនឹងទៅកប់នៅទីនោះដោយខ្លួនឯងតែម្នាក់ឯង ខ្ញុំ គ្រាន់តែគេបញ្ជីឲ្យទៅជីករុនដៅទេ ឯង ងាប់ មិន អី ក៏ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ដែរ រុនដៅដែលលោកស្រីគេបញ្ជាជីកនឹងជម្រៅប៉ុណ្ណាទៅហើយទំហំប៉ុណ្ណាដែរទឹងប្រមាណបដោយប្រមាណនៅដៅនៅក្នុងគុកប្រេសសនេះគឺទឹងគឺការខ្ញុំជីកនោះបាន 5 ម៉ែត្រ 4 ជ្រុងតែប៉ុណ្ណោះឯង ជម្រៅប៉ុណ្ណាដែរ ជម្រៅ ជម្រៅ 4 ម៉ែត្រ ទៅ 5 ម៉ែត្រ តែ ប៉ុណ្ណោះ លោក ស្រី ជីក តែ ម្នាក់ ឯង ឬ ក៏ មាន គ្នា ច្រើន អ្នក ខ្ញុំ ក៏ ជីក រំដៅ កប់ ក្មេង ដែល មាន ជម្រៅ 4 ម៉ែត្រ ទៅ 5 ម៉ែត្រ នោះ គឺ ខ្ញុំ ជីក នេះ គ្នា ច្រើន មាន ប្រុស មាន ស្រី ប្រុស នោះ តិច ណាស់ ជាង ស្រី ស្រី ច្រើន ជាង ប្រុស សរុបមើលលោកស្រីតាំងពីទៅរស់នៅកន្លែងសំភៃនៃព្រៃសរដែលលោកស្រីអះអាងថាព្រៃសរនោះតើជីករណ្ដៅជម្រៅ 4 ម៉ែត្រ 5 ម៉ែត្រ 4 ជ្រុង ហើយជម្រៅដល់ទៅ 5 4 ម៉ែត្រ 5 ម៉ែត្រ នឹងបានប្រមាណរណ្ដៅដែរក្នុងអំឡុងពេលដែលលោកស្រីទៅដល់ទីនោះហើយមុននឹងចាក់ចេញរហូតដល់ពេលចាក់ចេញទៅនៅកំពង់ចាមនោះ គឺ ខ្ញុំ ជីក បាន តែ មិន ដៅ ទេ លោក ស្រី រស់ នៅ ព្រៃ សរ ហ្នឹង អស់ រយៈ ពេល ប្រហែល ប៉ុន្មាន ខែ ខ្ញុំ រស់ នៅ ក្នុង គុក ព្រៃ សរ អស់ រយៈ ប្រហែល 5 ខែ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ បាន តិច ព្រោះ អី ខ្ញុំ ជើង ខ្ញុំ ចិត្ត បាក់ អី ខ្ញុំ ជីក បាន តែ 1 នោះ ឯង លោក ស្រី បាន ប្រើ ពាក្យ មិញ ថា គេ ធ្វើ ទរណកម្ម ឬ ក៏ យើង ប្រើ ពាក្យ សាមញ្ញ ថា គេ បាន ប្រព្រឹត្ត អំពើ ហិង្សា ទៅ លើ ខ្លួន លោក ស្រី នៅ ក្នុង អំឡុង ពេល លោក ស្រី ត្រូវ បាន គេ យក ទៅ ឃុំ ឃាំង នៅ ព្រៃ សរ សំណួរ សួរ ថា តើ គេ ប្រព្រឹត្ត អំពើ យ៉ាង ម៉េច ទៅ លើ ខ្លួន លោក ស្រី គេ ធ្វើ បាប វាយ ដំ ខ្ញុំ តាម ទំនើង ចិត្ត វា ទាំង អស់ សូម្បី តែ ឆ្លើយ វា តវ៉ា ជាមួយ វា ហើយ ក៏ វា នៅ តែ មិន ព្រម នៅ តែ វាយ ខ្ញុំ សង្កៀប ខ្ញុំ តែ រហូត នេះ ហើយ ជា ការ ធ្វើ បាប ចំពោះ រូប យើង ខ្ញុំ គេ វាយ លោក ស្រី នឹង អី ទៅ ហើយគៀបនឹងអ្វីទៅ យើង សួរ អំពី ដំណើរ រឿង ដែល លោក ស្រី ទៅ ដល់ ព្រៃ សរ យើង មិន សួរ កាល ពី លោក ស្រី អំឡុង ពេល ថា អះ អាង ថា ឃុំ ឃាំង នៅ សរ 21 ឬ ក៏ ទួល ស្លែង ទេ គឺ សួរ ថា លោក ស្រី ទៅ ដល់ ព្រៃ សរ តើ គេ វាយ គេ ដំ គេ គៀប នឹង គៀប យ៉ាង ម៉េច ហើយ គៀប នឹង ឧបករណ៍ អ្វី ឬក៏ វាយ នឹង ឧបករណ៍ អ្វី ដែរ ហើយ វាយ ប្រមាណ លើក នៅ ក្នុង គុក ព្រៃ សរ នេះ ខ្ញុំ ចាញ់ ពី នេះ ទៅ នៅ នេះ ក៏ គេ ធ្វើ បាប ទៅ ដល់ គុក ព្រៃ សរ ក៏ គេ វាយ ដំ ខ្ញុំ គៀប នឹង ខ្នោះ ជើង ដូច តែ នៅ ឯ នេះ អញ្ចឹង ដែរ ប៉ុន្តែ គេ វាយ ខ្ញុំ នឹង រំពាត់ ផ្ដៅ មួយ វាយ ទៅ លើ ខ្នង របស់ យើង ខ្ញុំ អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា លោក ស្រី ទៅ ដល់ ព្រៃ សរ ហ្នឹង ក៏ គេ នៅ តែ ដាក់ ឃុំ ឃាំង លោក ស្រី ដាក់ ជាប់ ខ្នោះ ឬ ក៏ ដាក់ នៅ ក្នុង បន្ទប់ ឃុំ ឃាំង អញ្ចឹង ដែរ ដដែល អញ្ចឹង មែន ទេ
But man, I know Knong Kok Prey Saw, Paul Piet Tha. Net Yota Knong Kok Prey Saw, Kuki Atho Bab Yota Kaw Sang Kloon. Net Ni Jay Nuku Chetan Ni Jay Te. That Yo Net Toh Te Knong Nuk Kok Prey Saw Mui Mui Sa Ta Tho Ta Run Ta Kam. Mun Nung Yo Ta Vai Chao. Kit Dak Kum Khang Luk Thay Na Prey Saw, Nuk Kum Khang Yang Mai. Pe Yup Thu Yang Mai, Pe Thang Ngai Ke Thu Yang Mai. Pel jup ke chak sao pi krau ke dak khnah jeung jeung khnyom pel thngai yip pa da jeung khnyom te kap dai ku ke dak khnah chanh hai ke pa da khnyom te kap dai nong tuh khnyom da rieng sral te chai ke dak khnah jeung luk srei hai nang chak sao pi krau neu akia nong mien manuh chraun neak de chmuoy luk srei rue ko mien da mneak ai de ke thveu do chneh គឺអាគារនោះនៅយ៉ាងច្រើននៅផែលជា30 40នាក់គឺធ្វើដូចគ្នាទាំងចឹងទាំងអស់តែម្ដងហើយគេថាអាគារនោះគេសម្រាលទោសមនុស្សគឺមិនសម្រាលទេរឹតថែមរឹតយកទៅវាយចោលនៅគុកប្រៃសរនេះឯង Lúc rồi cái ôi chị đồn đau rồi mẹ con khmoi cụ ma khmoi khmoi nứng thưa nữ pil nà mùi thằng ngày thưa bà màn pil chạp bì mong bà màn đo mong bà màn đá Kết đá lên nhóm từ cặp đấy nữ pil bì liêm mọc bà mùi prắc tôn mọc bì tình đọc thằng ngày pil bài hay hộp tập bộ thế mình bàn bài thế là nghĩa bị mau muối đó mau pram hay về dục miền kia ơi thưa ca đại tí về dục cứ ắt phơi thế cái chả sao đặt nông cái tục nơi khnông ở long pil đại lục sài thuộc cả chỉ chỉ đồn đầu chìm rơi buôn được pram mai sắm áp cọp sọp bọ cọp khmoi cụ ma khmây nứng tớ nè thuộc cả bọc lực thuộc cả nơi mình ti prey so nóng kỳ ban diêm cam mờ lục sài khai lục sài rốt rồi có khai nè đẹp xinh tiết thuộc cả chỉ mới nâng lục sài rốt đại rồi tí rồi có kỳ bạn đòi ơi lục sợi đừng sẹp sợi giết thưa ca thom bạn á đòi một lực sợi giết mình bàn một khay bài một mưa ca khó thứ khlo mớ bộ lục sợi thưa ca thì cứ nợ diêm đã nhắm thưa ca nó cái diêm chung bình nơi ông coi chăm mơ phụ nhắm thưa ca năng miền cập lương mình nhắm đào năng cưng coi diêm phụ nhắm thưa ca năng từ tận đòn máu mang cái chun phụ nhầm tới quỳnh lúc thầy tha chị đơn đau từ mẹ cọp mà cụ má hay mưa tới đơn đau nắng miền chị ở trong tri thống pram mai buồn chướng hay giờ mưa buồn từ pram mai đến nọ sầm nô xua tha tớ cụ má đã kỳ dục từ cọp nương nô sầm đây xa trong ngứa rứa co tới kỳ nòm dục từ sầm lập bàn chị đơn đau thống hay chơi được chưa này cứ nhom mình đăng chữ rồi mỗi cái sản phẩm cứ dùng nhom ở đăng đài đăng tập nhom bán chỉ đài nó không nổ ai khởi công mà sử dụng chỉ khăn luôn lư bên mình đăng đi dùng đại sa chữ ngữ rồi mỗi dùng đại sa cái vai trò cứ nhom mình ai đăng đài lục sợi như vậy mình tha lục sợi này thì lục bàn bày khé hay có cái bàn bày chun lục sợi chỉnh ta kê bị chun lục sợi chanh từ căn cây ná hay một số bài để bị chun lục sợi chanh từ nấng kê bị chun từ đời một số bài ở vậy đấy cứ kê bị chun kê xâm ra tô dân khi nhom nỉ thở dân khi nhom nấng từ rồi bục mặt đai nữa ai sọc cầm phun chạm nấng vinh
kê chop đạp cục dương khnhom hai pân tae pơr miên kê tâng mốc tha yô khnhom nâng tơ đạp cục prey tâng đạp pê kê ai khnhom chi lan tơ đạp cục prey tâng cứ kê bê chôl khnhom nâng khnong cục prey tâng nâng tiệt vì ní tơ kê tha ai khnhom nâng tơ rô phục mật đai pru ấy khnhom đạp pô vót ở phục mật đai khnhom cư mên mên ở phục mật đai đè slap nâng tê khnhom yô ở phục thoa thơ chi ở phục mật đai và khnhom ai khnhom thơ pô vót rô cư tam nông đai lúc xảy ra chỗ hợp nơi cục phê giật tân nâng dạ phê lập màn đá. Nhưng tới đó cục phê giật tân nâng cục nhóm chọc phê lơ làn tới cục bàn ôn trên trầm cục nhóm mùi cục chọc cục nơi tình nụ đá. Cục nhóm chọc bị nhạc bóng phá ôn rồi dạ phá bị khai. Tới dù anh chôn một đòn, đó dương nhóm vô tàu. Lưu tự lòng bộ khởi mình tích. Lúc xảy chấp tăng phi kì chấp luôn lúc xảy đầm bồn. Thì mùi kì prap phi mù là hết. Này ca chấp luôn lúc xảy đại rửa tí. Cả đám đồ bông chập luôn khi nhom có kệ ập rạp khi nhom té hai khi nhom láng tới kệ đặt khăn học khi nhom tơ mỏng khi nhom ắt đăng cầm hậu luôn anh cả đây phòng kệ ban thưa cầm nọt tra xua chỉ vẽ bờ vót tờ rụp rồi bỏ lục sợi đài rồi té mồn pê phải chun từ khung khèn nổ kệ ban xua vì ở bụng đáy và vọt đáy ở bụng đáy khi nhóm cửa xa khi nhóm tỉnh ớ cái bàn xua cái chào khi nhóm thạc khi nhóm khi nhóm bà cái kê khi nhóm thạc khi nhóm ọt mên con mùa prạ năng tê khi nhóm con ở bụng nhóm mùa rươn thái kê ớt chư khi nhóm thạc khi nhóm năng con mùa prạ năng lấy kê á chạp khi nhóm đạc khăn ọc khi nhóm cùm riêng khi nhóm thạc khi nhóm năng sất tập bụng bọt bụng khả mai có hôm có bọt vật bà lục xây cho xây tha à bốc mùa rươn nó xây xây rươn tới à bốc chụp thân là chăm chăm à kèm bà lương bò cả hôm xong là dây nữa ở bốc chăm nhóm mùa rươn nó quạt nhầm tà cô quạt rìm rươn đó là một nhóm đã rươn chăn thả chăm cho cả lúc xảy thư chia bọc lực bệt nơi lúc xảy ác an tha nơi mình tì xo mà phê mùi nâng lúc xảy bảo chú mùa ở vấy chú bạc lò bật bạc còn chú mùa nằm mắm rư gò chú mùa rươn chăn thá nhóm bảo chú mùa rươn chăn thá chia bọn tôm tọp mau tới tận đặt nông bình này tới tận vườn trầu này là hậu mà chốc bề lại cái xua bờ vót từ rùa lục sợi prau chmu rươn chăn tha anh chăng rư co prau chmu nằm mầm nơi bề đại cái bộc lực cái lạnh không khang nó cái xua bờ miền pi chi vẹp bờ vót lục sợi nô nhom cái xua chấm lá nhom có chmu rươn chăn tha cái xua thả rươn chăn tha nó cái nơi tì nại nó nhom prau tạ quát nơi phụng bệ sưng cai trọc tưng trọng khai cập phụng chạm đôi khỉa cho cái chào khi nhóm ta khi nhóm khang nia đời vô khi nhóm ta sẽ lập thêm tiệt vậy mấy câu ắt ắt trơn cái đấy cho cả vì cái xua bỏ đầm miên vì bọc lực này của lại không khang nắng xua bỏ đầm miên lục sấy ẩm vì chung mua mặt đài bỏ lục sấy ta lục sấy đã mặt đài ឯឈ្មោះម្ដាយលោកស្រីនៅក្នុងប្រវត្តិរូបពេលគេសួរនឹងឈ្មោះអ្វីដែរ
What room my dying jump him, my dying him more rim? That my dying more rim, a book more ruin. That them dying jump, them die for car, him at him, that they get like, get your him the white child, no good die. Mình lúc thầy bàn dây tha a bốc sinh châm bà lúc thầy chú mua rìm rươn hay sạp tà lời ní lúc thầy dây tha mặt đài bò bài mặt đài chinh châm bà lúc thầy chú mua rìm ta ta câu rồi bò a bốc sinh châm lúc thầy nâng chú mua ấy chú bà lò ta câu rồi bò a bốc anh châm nhóm chú mua rìm rươn ai chấm lại đại nhóm của chúa rìm đại. Ta câu quát ai tứ ai rìm tứ. Mà đại chấm nhóm chúa hạ rìm. Ở bục chấm mua rươn rìm. Bục anh chấm chú rìm rươn. Anh chẳng hế. Nơi khả nạp bê nút ta kê miên bàn thọt rụp lục srei tế rụp bẹ kà nạc luôn. Nơi môn bê đã khung khang lục srei ta miên kê bàn thọt rụp lục srei đại tế. Cứ ắt bàn thọt phòng. Nhâm cho rìa dạ cá tích bê nơi cục tu xoay ni. Bạn tại bây khai mấy hai cái thọt nhâm ở toàn tế. Vô rìa dạ nó cứ nè nà cho dù cứ thọt bàn dù. Cho bê lục xa đây từ kì bà chun từ mình tì ọp rung cài bài xa chì thầm mây bài xò ta nơi tì nô bàn chặt chay thọt rụm rồi bọc lục sợi đại rồi tí nước ai cục rây xó cứ nhầm bàn thọt bàn tay nhầm hầu thọt luôn nhầm ắt khởi nơi rây xó ta miên ca kệ độ sòng nơi bỏ bọt thật rụp để bỏ lục sợi xa chứ thầm mây mà đoàn tiết đại rửa tí nơi cục rây xo này cứ xua chùm lại lực mà đoàn tới bị đoàn cứ nhóm luôn nhóm toa cứ chơi nơi tại mặt ná cứ mặt nâng nhóm ạc miên cài phải bị tới ná mấy hai cái thạc nhóm cứ xa mặt trọng nâng kê cô kê lực lên tố ai tới ลูกใส่บานอาอางทาครูซาบลูกใส่เตียงมูลสรบเปิลเนี่ยปุ่มบันไดบองพะโอนพระบนเนี่ยรวมเตียงลูกใส่พ้องคือรามปุ่มเปิลเนี่ยนั่นคือตรบานคือสำลับจำนวนประมุ่ยเนี่ยคือในซาแต่ลูกใส่มาเนี่ยตีคราวปีเอาไว้ได้ลูกใส่บานในยีเรียบรวมจูนดอลองสำนักกาต่างมูลบานสนับกลองมองนี้ตาลูกใส่มีนระบบหาไว้เซนเตตีดังใบบัญเชียเลกาอ่างระบบลูกใส่นี่คือว่าไอ้ตายอัดยอลของลูกใส่นี่ยี่มันท่าลูกใส่บานปรังแปรงนงกาเรากรุทอดได้ลูกใส่บานดังท่าไปได้เก็บจุนลูกใส่ตัดดอลเปรย์ซ้อคือเก็บบานทอดรูปลูกใส่ได้
ប៉ុន្តែលោកស្រីរកមិនឃើញទីសំណួរសួរថារូបថតរបៀបនេះតើវាមានចំពោះសមាជិករបស់គ្រួសារលោកស្រីដែលលោកស្រីអះអាងបានថាអះអាងថាត្រូវបានគេសម្លាប់នៅមន្ទីរស-21ឬក៏ទួលស្លែងនោះដែរឬទេបើរករូបថតខ្លួនឯងមិនឃើញតើរូបថតអ្នកផ្សេងទៀតដែលជាសាច់ញាតិរបស់លោកស្រីលោកស្រីបានរកឃើញដែរឬទេគឺរូបថតទាំងឪពុកទាំងម្ដាយបងប្អូនខ្ញុំបងថ្លៃប្អូនដូនមួយអីទាំងអស់គឺខ្ញុំរកឃើញនៅគុកទួលស្លែងទាំងអសមន្ត្រីខាងសតួចូលបង្ហាញនៅរូបភាពមួយដែលមានលេខ EON ជាភាសាអង់គ្លេស00 27 4367នៅលើកញ្ចក់អេក្រង់ទូរទស្សន៍លោកស្រីណាមុនតើអាចបន្តទៅមុខបានទេឬក៏សូមសម្រាកមួយផ្លែតសិនខ្ញុំសូមសម្រាកបងអង្គខ្ញុំរះប្រកាសសម្រាក10មិនិតដើម្បីឲ្យដើមម្ដងរត់នេះស្រួលនៅអារម្មណ៍របស់ខ្លួនឡើងវិញសូមអញ្ជើញអង្គចុះអង្គជំនួយជំរះប្រកាសបន្តនីតិវិធីពិភាក្សាដេញដោលតទៅទៀតមកទៅណាមុនអាចមានដំណោះអារម្មណ៍ល្អឡើងវិញហើយមែនទេណាមុនអារម្មណ៍បានធូរស្រាលបន្តិចអរគុណមកជាបន្តនេះសូម
khang sa tua bong hang nơi rup hiệp nơi lơ cái chọn để càng tụt được tua thì mối cứ lấy điều ăn chia phải sao anh lấy cứ sồn sồn mà phải một phần sai bấy học một phần mỗi tiết cứ sai bấy học một bấy sai bấy học một buồn chọn nỉ đấy hay năng sai bấy chặt sập hàng bộc lực vi số ta miền chơi màu thế ai từ quỳ nước bài cọt làm bài cọt miền cà cọ cà đào bản tây nhé làm bài nền tệ bị thí đi một phần tây tây bản tây chỉ nữa เมื่อรูปนี้ตาลูกใส่สกอลเด้ตารูปถอดนี่เชียรูปถอดนาเกมันตรีในครั้งสตัวดอรูปในเชนวิ้งในไฮทาในอำลองเปลจองมองไงนี่เดิมมาดังรับปะบินีเมียนรำรุมทดจับอย่างคลังได้มันอายอ่อยฟังจนจบได้ดำนาคาแต่หมกบานตีเฮยอำลองปีไปเลี้ยก็แต่ได้ในสัตแต่ปรามินุติดับปรามินุติดกันเนาะในดำไปสมรูลดอลรำระบกอดฟังจบได้สมราชาสัมนาคาสำหรับไงนี่คือพระอาเตรมนิสันเฮยสัมนาคาเลือกตัวบรรโตในทางไหนประเทศไหนจันเวลีมองประมวลประเทศไหนจันตีดอกใบแขกกระดาษฉน้ำปีปอนประมวลจับไปเวลีมองประมวลประเทศในชั้นสมเชิญพิกีมกจูลรวมตามการกำหนดนำมนต์เหล่านี้องค์ยมราชสมราชจะพระสมราชการธรรมนี้ให้โดยปัญหาลูกศรีทางนิมจะเดินมาดังดอกวันนี้เนื่องมีการสมนัวเปียปอนแต่หนึ่งลูกศรีจิจารันตีนแต่องค์ยมราชแต่องค์พิคีหรือฉะนั้นองค์ยมราชพระจะเป็นมินิเตอร์ดำไปเอาลูกศรีเมกาประตูรัมเอาบานละอ้อให้นำนาคสมราชจับทเวจีบันโตในปรกจะไปมองบนบนพระทัยจันสัปดาห์คราวให้มนตรีตลาดก้าตำรวจตำรวจกดบานตลอดตือลมเดือดทานบกดวิ่งได้ตำรวจตำรวจข้างภายในความปีจนตรงกลัวอันดุเรมันตีคมแข็งนอมจนจบเจ้าแต่การมันตีคมแข็งวิ่งให้นอมกดหมกันสัปดาห์ก้าบานมนมองบนบนพระทัยจันที่ดอกใบไข่กระดาษตะกร้อย